Jedan gađe ukrat, jedan vamo niže. Pogodili su nešto gori stalno, pička. Nešto su zapalili. Šta si ti konja ovako gleda? Hajde snima. Aha, krupjela. Upoljeva. A kako polje? Tamo je ispod. Idone. Moj Vučor, čaj sad reci da će Dubrovnik. Pa jebo. Rade Boga, ne se god hoće. Jel' gdje je vojska tamo? Logor. A? Logor tamo je. Čuj sad. Sad pomjeraju dosta. Kako se čuje fino. Gdje ono dođe onaj most u kom prilazi? A tu ne živim. Boga mu onom pravcu tačno građe. I sada je vamo, jel' ne? Evo. Prilike oko logora, važno, tako. Ovdje.